Avec mes amix, on prend soin les unes des autres. On fait la fête, beaucoup, on danse pendant des heures. On discute dans l'euphorie, au rythme de la musique, jusqu'à ce que l'on se sente dans une bulle colorée de confiance et d'amour. On rigole, on profite de nos présences, mais surtout, on observe et on écoute. On recherche les besoins des autres, ceux que l'on peut remplir de tendresse, de solitude, d'accompagnement dans la tête ou dans la forêt. Lorsque l'on rentre ensemble, on se fait du thé, on passe sous l'eau chaude et on se glisse dans des pyjamas. On se crème le haut du dos, on se câline et puis on dort en tas comme des chatons. Au réveil, on raconte la nuit, comment on se sent et puis on a faim. Alors on se réjouit de toutes les possibilités qui s'offrent à nous pour remplir le creux. Et puis on choisit de quelle manière on va ne rien faire ensemble pour se ressourcer. Quand nous nous séparons, il faut retrouver le quotidien de ce monde cynique. Mais je garde quelque chose avec moi. L'euphorie, la tendresse, les rires et le sentiment précieux d'un refuge chaud et sécure que j'ai trouvé et co-construit. Un endroit où on est ensemble et pas une par une. Je me dis alors que j'ai trop souvent entendu ces voix mielleuses et condescendantes affirmer « tu es trop gentil » ou « tu es trop sensible ». Mais vous, imaginez dans quel monde on pourrait vivre si tout le monde le serait, ne serait-ce qu'un peu plus. L'oreille tendue, l'écoute amie, main dans la main, panser les plaies, soigner les liens. Tendre jeunesse, vieillesse assoupie, penser aux siens, ensemble, hier promet d'être demain. J'ai juste glissé dans tes sourires quand tu roulais tes clopes. Et puis, j'ai moins aimé être où j'étais quand tu n'y étais pas. Je veux connaître l'odeur de ta nuque le matin et y rester pour toujours.